Ассалаумағалейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүремін, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұрады. Подписаться деп тұрады осы видеоның астында. Сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремінге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер, әрине, барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Телеграмда өз телефонды бәрінен жасыру үшін осы жаққа басамыз, міне үш сызыққа міне. Одан кейін настройкаға кіреміз. Конфиденциальность деген бар. Номер телефонды кіреміз. Яғни үстіне басамыз. Сіз барлық телефон номеріңізді барлық адамға көрсете аласыз все десеңіз. Енді әрине ешкім өйтпейді. Көбі никто дейді. Мен мысалы ешкімге телефон номерін көрсеткім келмейді. Никто деймін. Тек қана мои контакты таба алатынын қалдыра аласыз. Яғни сізді кім жазып отыр солар. Исключение қоюға болады, добавить деп. Разрешить етіп. Болды. Жоқ, мені тек өз мені кім жазып алды, солай көрсеткенін қаласаңыз, мои контакты дейсіз. Яғни, сол контактер сізді жазып алған адам сіздің телефон номеріңізді көре алады. Енді логика сыймайды, әрине мои контакты, бірақ мен көбіне никто демейді. Болды. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист, сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне. Үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6-аудан асат себебі әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.